сужуде вуьжуьра. Цуьнан ницкъ бацара и сацо, цуьнан эскар дацара тӀехьа лаьтташ. Амма цунна тӀехула лаьтташ даккхий эскарш дара, АллахӀан эскар. Оцу ИбрахӀима хӀун дира оцу шен холчу ваьллачу хьолехь? Вайна масал ду-кх иза. Ваьш холчу хӀиттинчу хьелехь вай дан дезаш дерг. АллахӀана сужуд дира-кх цо, охьа а вевлла. Я АллахӀ, шен сий лардехьа. Цуьнан тӀекховда гӀоьртина волу ФирӀавн, и чу ялийча, цуьнан хазаллех цецваьлла, цо хьалаайбина долу куьг дакъийра цунна Дала. Меттах ца долуш куьг сецира. Шена хӀун хилла? Шена хӀун хилла? Хьо мила ю, хьо зуда, аьлла. Ша АллахӀан лай ю-кх, элира цо. Оцу хьайн АллахӀе дӀахеца алахьара шен куьг, аьлла. Цо дӀа а дира Сарас, цуьнан куьг юха маьрша делира. Юха а чухула вола а велла, цуьнан сий тӀекховдушехь, юха а куьг сецира цуьнан. Юха а элира цо, хӀинца дӀахеца алахь, кхин эр дац хьуна ша. Юха а цо дӀа а дира, куьг дӀахецаделира цуьнан. КхузалгӀа а цунна тӀекховда ваьлча, хьалхачул а чӀогӀа Дала чӀагӀдира цуьнан куьг, дакъадала долаелла, цуьнан бӀаьргаш хьалха и куьг. ТӀаккха хьераваьлла, кхеравелла оцу ФирӀавно: «ДӀа а дахьара ахь, хӀай Сара, кхин ша хьоьга вист а хир вац», аьлла. Цо дӀа а дира, и куьг дӀахецаделира цуьнан. Цо элира: «ДӀаяккхара зуда шен гергара. Аша далийнарг адам дац, хӀара хӀун ду ца хаьа шена кхо деш дерг». Цунна кхин тӀе ХӀажар, оцу ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, ХӀажар бохуш йолу шен лай лур ю ша аьлла. ХӀажар елира, оцу ХӀажарх, вайн ма-хаъара, цо ИсмаӀил вина, вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дайшха волу. Оцу ИсмаӀил тӀаьхьенах ву вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта АллахӀ Дала ИбрахӀиман сий муха лардира? ИбрахӀим муха ларвелира АллахӀца, шен сий лардеш? Цо АллахӀана сужуд дира-кх. АллахӀе цо дийхира-кх: «Я АллахӀ, шен сий лардехьа». Тахана вайна масална ма ду хӀара доьжна. Вайна хьадисашца хьа ма деана элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хьадис Сахьихь Муслим чохь деана ма-хиллара. Вайга хӀун хуьлу? Ваьшна цхьа хало кхаьчча, ваьшна цхьа ницкъ хилча, уггар хьалха вай АллахӀана сужуд дан деза. Уггар герга ву АллахӀ вайн сужудехь долчу хенахь ма ву. АллахӀ Дала къинхетамаш ма дукха бина вайх. Юнус-пайхамар, Ӏалайхиссалам, оьгӀаз вахана шен къоман, и дӀаваьллачу хенахь, Юнус-пайхамар хӀордкеман тӀехь вада гӀоьртича, цу тӀехь болчара хьа а лаьцна, АллахӀан ницкъ шена тӀехь кхочур бац моьттуш веддера иза аьлла, Къуръан чу аят деана, яъни цунах лууш дерг АллахӀан ницкъ кхочур бац аьлла кхеташ ца хилла иза, АллахӀа ша Ӏадвуьтур ву-кх. Шех къинхетам бина, ша шен къоман юкъара аравалахь, уьш Ӏадбитина аьлла, царна хьехам а ца беш, уьш галбовлабелча цигахь ведира иза. Цу меттехь Дала оцу хӀордкеман тӀехь къиза нах нисбелла, цара хьа а лаьцна хӀорда чу кхоьссича, хьута чӀериг дӀаваийтира ша, боху Дала. Дийна волуш ша, воккхачу хьута китта чӀаро дӀавиънера Юнус-пайхамар. Билггал муӀжизат ду шуна хилла. Къуръан чохь ду шуна дийцар. Сурату Саффат чохь. Оцу хьута чӀер кийрахь а волуш, и чӀара кхин цхьана чӀеро баийтинера ша, и чӀара кхин цхьаьнга баийтинера, кхаа чӀер кийрахь волуш вара Юнус-пайхамар. Цу кийрахь АллахӀ Дала оцу хьута чӀер кийрахь садаӀар нисдинера Юнусан, АллахӀана хала дац иза. Оцу Юнусан заман цуьнан муӀжизат ду иза. СадаӀар атта динера цу чохь, оцу хьута чӀер кийрахь винера и Дала, кхаа боданехь латтийра ша оцу хӀурда чохь, боху Юнус-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Юха хӀун боху Дала цунна? فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Аллаху акбар. АллахӀа боху, и шен тасбихь деш болчарах ца хиллехь, дукхахболу Ӏеламнаха цунна тафсир ма дара. فلولا أنه كان بالمصلين, ламаз деш оцу хьута чӀер кийрахь ца хиллехьара, АллахӀна Ӏибадат деш, сужуд дина Ӏаш хилла оцу чохь. Оцу хьута чӀер кийрахь АллахӀна сужуд дина Ӏаш хилла иза, АллахӀна хьасталуш шегара даьллачунна, АллахӀ Дала юха вайна хьахоуьйтуш ву-кх вайга, вайх хьакхетош ву-кх АллахӀ Дела. Къуръан чохь, сурат Саффат чохь боху Дала: فلولا أنه كان من المسبحين. И ламаз деш оцу хьута чӀер кийрахь ца хиллехьара, للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Къематде даллалц оцу хьута чӀер кийрара хьавоккхур вацара ша иза. Аллаху акбар. Къематде даллалц АллахӀа дийна буьтур болуш бара-кх и хьута чӀара, Юнус цу кийрахь а волуш. АллахӀ Дала вуьтур вара ша боху-кх иза Къуръан чохь. Къематде даллалц вуьтур ма вара ша цуьнан кийрахь, ламаз деш и ца хиллехьара. СубхьаналлахӀ, ламазо мел чӀогӀа сийлахь до адам. Пайхамар волушехь Юнус, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала боху, цо ламаз деш ца хиллехьара, للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Къематдийнахь ша нах гӀовттабаллалц цу кийрара хьавалийтур вацара ша, ламаз деш ца хиллехьара. Оцу ламазо, баккъалла а, вай сийлахь до шуна. Оцу ламазо вай дуккха хӀуманашкахь, вай кхочуш долу вонашках Дала лардо шуна. АллахӀ Дала вай дуккха къинхетамаш бо шуна и ламаз бахьана долуш. АллахӀ Дала вай хӀума вонаш вайх духатухуш, вай лардаргахь, вай ламазца тӀе ма хьехна. Суратул Ӏанкабут чохь АллахӀ Дала ца боху: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. АллахӀ Дала боху: я Мухьаммад, хьайга ша доссош долу китаб, Къуръан дӀадеша царна, وأقم الصلاة, ламаз де. Ламаз деш бу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш. Юха а Дала тӀечӀагӀдеш боху: хьайга доссош долу Къуръан дӀа а кхачаде цаьрга, ламаз де, ламаз де, ламаз де, бохуш АллахӀ юха а, юха а, юха а самавоьдуш ву Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأقم الصلاة, ламаз де. إن الصلاة, и ламаз баккъалла а, боху Дала, تنهى عن الفحشاء والمنكر. Шуна ца дезаш долчу хӀуманех а, боьха долчу, вон долчу, шуьга кхочуш долу хӀуманех а шу лардийр дерг ду шуна и ламаз. Цо духатухур ду шуна шуьга кхочуш долу вонаш а, кхидолу хӀуманаш а оцу ламазо. ТӀаккха вайна хӀун ду и ламаз ца лардар? Иштта хьадисехь деана ду Сахьихь Муслим чохь, Абу ХӀурайрас дийцина, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, оцу ламаз дечу хьолехь вайна хӀун хуьлу: إذا قرأ ابن آدم السجدة فسجد. Адам тӀаьхьенах болчу наха, Мухьаммад уммат, Ӏалайхиссалам, цара Къуръан чохь сужуд деш волу метте кхаччалц, цара Къуръан доьшучу хенахь цара и сужуде до меттиг кхаьчча, цара сужуд дича, иштта цу юкъа догӀуш ду шуна вай ламазехь деш долу сужуд. Цо адамо сужуд деш гичахьа, иблис, اعتزل الشيطان يبكي يقول يا ويلي. Цунах уллера дӀа а долий, шайтӀа мохь хьоькхуш, делха хӀутту боху адамо сужуд деча. يا ويلي, ма йоккха дакъазалла ю-кх шена боху шайтӀано. يا ويلي боху цо, ма йоккха дакъазалла ю шена боху шайтӀано. أمر ابن آدم بالسجود فسجد. Адам тӀаьхьенега АллахӀа сужуд де аьлла омра дира, цара сужуд дира. فله الجنة. Хаза хир йолу Дала ялсаманеш ло-кх царна и бахьана долуш. Церан сужуд бахьана долуш Дала ялсамане ло царна. وأمرت بالسجود, шега омра динера АллахӀа сужуд де аьлла, فأبيت, ша духкхийтира и дарх. فلي النار, ша жоьжахати гӀур ду-кх. ويلي, ма йоккха дакъазалла ю-кх суна бохуш, иблис доьлху боху вай сужуд дечу хенахь. Цундела вайша ламазашкахь лардала деза вайн, вайн чам кхета деза вайша ламазах. Вай хила деза оцу ламаза тӀехь уггар дукха асар хуьлуш, ламаз дукха дезаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-дарра и ламаз цхьана дийнахь цхьа зӀок етташ долу ламазаш хуьлу-кх цхьаволчунна цхьа сиха деш, и ламазаш АллахӀа оьшуш вац шуна. Цхьа стаг чу веара, Элчан, Ӏалайхиссалам, хьадисехь ма-хиллара иза. Цхьа стаг маьждиг чу веара, цо сиха ламаз а дина, харт-парта зӀок йиттина, хьала а гӀаьттина, ара волчу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам,